Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Ale daa Ramazan ayınıñ mubarek künleriniñ çerçevesinde aytmayım, artıq saatlar qaldı, belki de bu mubarek ayınıñ yekünmesi, yekünlenmesi içün. Şimdi ise böyle bir meraqlı ve müim mevzunı soñ nefesimizde kötermege İsteyim, bu Ramazan soñ nefesimizde bu mesele ve bu soru bizim tutqan orazalarımız, bizim yapqan ibadetlerimiz qabul, maqbul olundımı ya da olunmadı? Aslında böyle bir sual eger bir insannıñ aqlında peyda oldı, doğrudır. Peyda olmalıdır. İşte, sayğılı musulmanlar, sayğınlı müminler, bu aqta ne aytmağa isteyim ki, belli bir işaretler bar. Siz, elbette ki, bu işaretleriñizni öz nefisiñizni, öz ayatıñıznı eyice talil etip te añlaya bilirsiñiz. Bu birinci alâmet nedir? Birinci alâmet bu, yapılğan günahlarğa qaytmamağa. Ve aslında mantıqlıdır, doğrudır. Nasıl insan da oraza Ramazan ayında tutup, nasıl Allah subhane teala onı bağışlasın ki, eger o yengil-yengil yapqan günahlarğa qaytsa? Bu şey olmamalı ve insan eger de tevbe etkende özüne aytacaq, ya men kene de qaytarım, ya men kene de bu günahnı yapacaqsam, bu doğru degil, aytsın, inşalla yapmam, yapmam da, qaytmam da, böyle azimet köstersin. Bu birinci alâmettir. İkinci alâmet, kerçek bir musulmannıñ, müminniñ qalbi, yüregi qorqar. Allahu subhane teala onıñ amelini, onıñ tutqan orazasını, onıñ yapqan namazlarını qabul etermi, etmezmi? Bu aqta, baqıñız, Allah subhane teala ne ayta? Vellezine yu'tune ma atev. Vasıf ete, Müminun suresinde, 60 ayetinde, bu insanlar bağışlanğanını bağışlaylar. Ve kulubuhum vecile. Ve bu arada, bunı bağışla, bağışla, bağışlanğanda, olarnıñ yürekleri titrey. Ne içün? Ennehum ilâ rabbihim raciun. Çünki olar, muaqqaq ki, bir kün kelecek ki, Rabbilerine qaytacaqlar. Annemiz Aişe radıyallahu anhu bu ayetni añlamadı ve sordı, Ey, Resulallah, bu ayette şarap içkenlerniñ aqqında mı laf yürsetile, yani günahkâr insanlar mı aqqında laf yürsetile? Yoq, dedi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yabnete Sıddık, Sıddıqnıñ qızı, yoq, bu ayette sadaqa bağışlanlarnı, namaz qılğanlarnı aqta laf yürsetile. Olar bu ibadetlerni qılalar ve o anda da qorqalar, Allah subhane teala olardan qabul etmeyecekmi, etecekmi? Bu alâmettir ve bu işarettir. Ayrıca daa işaretler ve alâmetler bar ve bu Allahqa yaqınlaştırğan yaqınlaştırğan amellerni sevmek, Allaha subhane teala çoqça dua etmek, ibadet qılmaq. Eger sizde bu barsa, Ramazan ayından soñra özüñizde körseñiz, inşallah, bu işarettir, Allah subhane teala sizniñ Ramazanıñıznı, orazalarıñnı qabul etkenini, inşallah, dep aytamız. Ve başqa alâmet, Bu, Allah subhane teala, bilesiñiz, eger de Allah subhane teala bir kişiden qabul etse bir şeyni, hayırsever amellerni, ibadetni, o, oña dan yol aça, daan çoq hayır iş yapmağa. Ve hususta böyle ayetlerni ketirmege mümkün, Fe amma men a'ta, amma. bergen, bağışlağan kişi olsa, yani sadaqa çıqartqan kişi, Allah yolğa, Allah yolunda bağışlağan kişi ve Allahtan qorqqan kişi, ve saddaqa bil husna, ve bütün şeriat boyunca tasdiq etse, şeriatnı tasdiq etse, Fesenuyessiruhu lil yusra, Allah subhane teala ayta, biz muaqqaq ki onı yengilleştirecemiz yengil yoluna, yani Allah subhane teala ona açacaq ve açacaq, açacaq ve açacaq, yengil olğanını, doğru olğan yolunı açacaq. Ve tam aksine, eger de Allah subhane teala körse bir quldan, bir insandan qızğançsızlıq ve, işte, dinimizge qarşı yapılğan şeylerni, günahlarnı, o, artıq onıñ içün bu yollarnı qapatacaq, hayır yollarnı onıñ üzerinde qapatacaqtır. Ve soñ işaret ve alâmet olaraq bu, salih olğan insanlarnı, dürüst, samimiy olğan insanlarnı, Allahnı sevgen insanlarnı arasında bulunmaq, çünki bu, avsaqu ural iman, nasıl Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdı, eñ qaviy bir imannıñ bağla, bağıdır, dep buyurdı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve daa bir noqta qaldı, daa bir incelik qaldı, bu, kibir ve ucub duymamaq yapqan ibadetlerimizde. Çünki bazı insanlar, yani böyle oraza tutalar da, hayırsever işler yapaylar da, soñ bunı köstermege çalışalar. A, men bunı tuttım, a, men yaptım. Böyle olmamalı. Ve bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, atta bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kimge bütün günahları bağışlandı, o ayttı ki, Kimse sizden birisi öz amel ile cennetke kiremez. Ve sahabeler sordılar, Atta sen bile? Atta men bile, dedi Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Biz aslında cennetke kirecemiz Allah'ın subhana teala rahmet, rahmetine ile köre. Allah subhana teala Epimizden tutqan orazalarımıznı, yapqan ibadetlerimizni qabul-maqbul eylesin ve inşalla kelecek Ramazanlarğa, nice Ramazanlarğa qavuştırsın. Ve sallillâhümme alâ nabiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn.